Good afternoon, dear brothers and sisters. We all kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, nagdalawig ang tig-initan, nagdadakol as sinukukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang satuya pong mga mass intentions, iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat for passing the REA exam
ni Joyce Ann Palma. Pasasalamat man ni Aldwin Magay and family. Espesyal na kahagadan for successful surgery and fast recovery of Lola Feli, kahagadan kang Ariola family. Espesyal man na kahagadan ni Mila Bal para sa successful operation of Marco Angelo Serra, kahagadan ni Maria Lyle Rocuyan. Para sa fast recovery ni Leonardo Cabana, kan Cabana family. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Joan, kahagadan ni Mila Bal. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, kahagadan kan Romero asin Araw family. Para sa 4th death anniversary ni Estelito, kahagadan ni Maria Cecilia Abella and family. Para sa gabos na kalag ni Mr. and Mrs. John Piape. Para sa kalag ni Ricardo, kang Bongalon family. Sa kalag ni Ricardo, ni Dennis Bongalon and family. Asin man sa kalag ni Nemesio, kan Busels Batch 83. Ngunyan po, Aldaunin Martes, memorial kang urog kabanal na ngaran ni Maria. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Ngayang pangako niya sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang unyan, siniselebrar niya to, ang kabanal-banali, nangaran ni Maria. Most of the time, we also call the help of Mary, especially when we are anxious, when we are worried. Mataram kita, Mama Mary, tabangi man ako. Mataram kita, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Di ko pangajita so Hail Mary. Ngunyan, ang kapistahan kan pagrumdom sa kabanal-banaling ngaran ni Maria. Ang iba, pag nadadagit kayo at nagtatram, Sus Mariosep, o bako man iyan so,
kabanal-banari ngaran ni Maria. So iba, garo expression na kuminsan bako masyado magayon. So, day ka mo maghadit, si Maria, iyon sa tuyang ina, na pwede niya itong apudan. Tanganing magkanigong magselebrar kan mga banal na misteryo, akoon asin pagsulsulan niya to an sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kaguranan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa itong mga kasalanan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibi kita, kaibahan kan sa itong mga personal na kahagadan. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasa na para sa gabos na nagseselebrar kan mamuraway ng ngaran ni Santa Maria Birhen, magtaos siya kan mga karahayan man sana kan sa imong pagkaherak. Uli kay Jesucristong kaguranan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Mabuhay kamo susug kay Kristo Jesus na kagurangnan. Siring sa inako nindo. Dapat na kamo pinagamot sa iya, pinatindog sa iya, asin pinasarig sa pagtubod na itinukdo sa indo. Danay na magpasalamat kamo, magmaan, nganing daing mag-uripon sa indo sa paagi nin madaya, asin daing laog na filosofiya, naan sinusunod iyo ang kinaban. Bakong si Kristo. Sa hawak ni Kristo, nag-eerok ang kapanoan nin pagka-Diyos, asin kamo nahihirasan kan kapanoan na yaon sa iya. Siya ang pamayo kan gabos na prinsipado, asin gabos na potestad. Sa iya man kamo pinag-sirkumsidar, alagad bakong sirkumsisyon na gibo nin tawo, kundi sirkumsisyon ni Kristo, na iyo ang paghali kan makasalan na laman kan hawak. Kaiba niya kamo, ilinubong kan kamo binunyagan. Asin huli sa bunyag, binuhay kamo kaiba niya sa bagsik kan sa indong pagtubod sa kapangyarihan ni Diyos na nagbuhay sa iya sa mga gadan. Kaito kamo mga gadan, dahil ta kamo mga parakasala, asin dai pa kamo pinagsirkonsidar. Binuhay liwat kamo ni Diyos kaiba ni Kristo. Pinatawad niya ang gabos niya tong mga kasalan. Pinara niya ang utang na dapat niya tong bayaran. Hinali dangan ipinako sa krus. Kaya nadaog nin Diyos ang mga prinsipados asin mga potestades. Asin ipinarada sa publiko mga bihag nin sa iyang panggana sa persona ni Kristo.
Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan maheherakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maherakon sa gabos niyang linalang. O umawon ta ka sa kuyang Diyos asin hadi. Magpapasalamat ako sa imo sagkod paman. Arualdaw magpapasalamat ako sa imo asin uumawon ko an sa imo ngaran sagkod paman. An kagurangnan maherakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. An kagurangnan marahayon sa gabos, maheherakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maherakon sa gabos niyang linalang. An gabos na linalang, magpasalamat sa imo, kagurangnan. Asin an gabos na banal, mag-umaw sa imo. Ibareta ninda an kamurawayan nin sa imong kahadean, asin iusip ninda an sa imong kapangyarihan. An kagurangnan maherakon sa gabos niyang linalang. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang buhay asin katotoo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan marahay na bareta na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagpabulod tanganing mamibi. Bilog na banggi na mibi sa Dios. Pagkaaga, inapudan sa iya mga disipulo saka nagpili siya nin 12 ng ginaranan apostoles. Si Simon na sa iyang ginaranan na Pedro, Andres, natugang ni Simon, Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago na aki ni Alfeo, Simon na napod fanatiko, Judas na aki ni Santiago, asin Judas Iscariote na nagpasaluib sa iya. Paglugsot hali sa bulod, si Jesus naguntok sa sarong kapatagan. Yaon duman ang mga disipulo sa sindakol na mga tawo na hali sa Judea asin sa Jerusalem. Hali sa mga baybayon, kan Tiro asin Sidon. But ninda na maghimati sa iya asin na bulungon niya an sa inda mga helang. Pinaumayan niya ang mga pinapasakitan kan mga marumpot na espiritu. Ang gabos na tawo naghinguwang makaduot sa iya, ulita minaluwas sa iya ang sarong kapangyarihan na nakakarahay sa gabos. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, nadangog niyato sa Ebanghelyo, the disciples are enumerated. Sabi digdi, si Simon, si Andres, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago na aki ni Alfeo, si Simon na fanatiko, si Judas, aki ni Santiago, asin si Judas Iscariote. Tama po, 12. Di man po nagkulang. Ako nagkulang, isabay ko po sa pangaran nindo. Pero di man po ki problema. Kung isabay ko ang pangaran nindo, ipangaran ko, nga tadae, because we are all disciples of Jesus. Pero bago po ako magdiretso, sisay po sa inyo nakaabot na sa simbahan sa Daraga. Very good. Magduman po giraray ka mo, ilingon po nindo sa belfry, dinulita sa belfry kan simbahan kan Daraga, igwa ki mga nakaukit. Asin yung mga nakaukit duman, 12 disciples. Gayan, arog kaiyan kagayon, ang simbahan kan Daraga. So fasad, dakulo na mga santos man na nakalaag duman. Yaon duman so emblem kan hade, yaon duman so Franciscan emblem, yaon duman so simbolismo kan stigmata ni San Francisco de Assisi, magayono na maray ang simbahan kan Daraga. Kaya, candidate iyan for National Cultural Heritage, kasabay kan Kamalig.
na yuman ang tighinguwakan sa tuyang obispo. So, mabalik kita duman sa mga disipulos. Hilingon na lang po nindo duman sa daraga. So, we are all called to be disciples. And to be disciple means to be student, maging estudyante. Sabi digdi, dakulon ang disipulos, pero nagpili si Jesus nin 12 apostoles. So, ining apostoles, iyon na ini sumabalangibog kan marhay na bareta. Pero, nagpuon sila sa pagiging disipulos. Kung ika-disipulo, student, ibig sabihin, igwa kanin maestro. Ang sa imong maestro dahil iba kundi si Jesus. Sabi kan sa kuyang profesor, kung gusto mong makaukod mamuot, maghanap kanin maestro na tatao mamuot. Halimbawa, gusto mo ngayon makaukod magsira, magduman ka sa mekaniko, makaukod ka daw magsira, dai. Kung gusto mo magkarpintero, magduman ka sa parasira, makaukod ka daw magkarpintero, dai. Kung gusto mo magmekaniko, duman ka sa mekaniko mag-ukod. Kung gusto mo magsira, duman ka sa fisherman sa parasira mag-ukod. Kung gusto mo mamuot, kung gusto mong maging marhay na tao, duman ka sa tataong mamuot, asin tataong maging marhay na tao. Dahil iba kundi si Jesus. Sabi kan first reading, magmaan, nganing daing mag-uripon sa indo, sa paaginin madaya asin daing laog na filosofiya na ang sinusunod iyuan kinaban bakong si Kristo. Magmaan. Because ngunyan, dakulonan mga filosofiya, igwanin filosofiya nin mga pinapaurog an pleasure, an laman, igwanin filosofiya nin materialismo. So ano mga material, iyon mas importante, nalilingawan, nakita may mga kalag, asin spirito. Igwaning filosofiya nin utilitarismo. Sagkod na igwa kaning silbi, importante ka. Nagmisa po ako kasubago sa airport. Sabi ko naman sa airport, kung dahi ka ng silbi, pag naglipad na sa aeroplano, pag yaw na sa taas, dahi ka ng silbi, tutok lang ka na, iulog ka na dyan, taday ka naman ki silbi. Yan ang utilitarianism. Ang pwedeng mangikaw sa kaiyan, ay ba ngayon sa mga gurang na. Sa mga gurang na, dahil na ngayon sirbe, sige na sa nangyay igda, maray pa ngayon kaiyan, euthanasia. Sa mga aki, tamilipalan ngaya, may diferensya sa aki. Tanganing ngayon daing sirbe, sa tulak pa sana, ginagadana. Igwa kaiyanin mga filosofiya, ngunya na panahon. Kaya ang hagad ni Jesus, magmaan, nganin daing maging uripon sa indo sa paagin madaya, asin daing laog na filosofiya, na ang sinusunod iyuan kinaban, bakong si Kristo. Lugod, makaugod kita ki Kristo. And paano? Listen to the word of God. Magdangog sa tataramonin mahal na Diyos. Ano ang filosofiya ni Kristo? Simple man sana, magpakumbaba, magpatawad, mamuot, maherak, magibo ning karahayan sa kapwa. Asing kadakol pang iba, na pwede niya itong maukudan sa paagi kan tataramon nin Diyos. Mga tugang, we are disciples of Christ. Disciples means student. Asin ang sa tuyang maestro, iyo si Jesus. Lugod magdangog kita sa iya, asin makakaukod kita sa iya. Diyos
Magpamibi kamo mga tugang tanganan sa ko asin sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami an pamibi ni Santa Maria Danay na Birhen, magdusay kan sa mong mga atang asin sa paggalang sa iyang ngaran. Ibuhon niya kaming maninigo sa imong kahalangkawan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaasan mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sinakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangala sa kauswagan kan gabos na santos asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Birhen magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-omaw. Tatutuo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak kando ngawon mo ang sa imong surugoon sa sayang kapakumbabaan. Asin tinao mo huli sa iyan para ligtas nin tawo ang aki mong si Jesucristo na sa mong kagurangnan. Kaya hukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan. Nag-uugma sa atubang mo sagkod pa man, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukat sa imong kamurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ikanagad banal, burabo, ding gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, taning para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Asin pagpasalamat, binaakini, asin itinaoso sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siriman pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tayo niyang kalis kan sa kuyan dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipin
pinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikahamag na to. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum mga kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Sirigman girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaya rahi kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan mga banal na apostoles sa singkabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omo si mong pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kita magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa araldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging daray na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, at si papagkaniguan at siya mapatunino asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katulinongan. Peace be with you.
Matugang uyaan kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagma umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa pamibi ni Maria, ina kan Dios, makamtan mi ang grasya kan sa imong bendisyon. Tanganin kami nagsiselebrar sa paggalang kan sa iyang ngaran. Magkamit kan sa iyang tabang sa kabos niya mong pangangaipo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo kan Diyos na makakamhan. Anama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay ka mo sa pagkamuot ni sa tong kagurangnan. Salamat sa Diyos. Thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, join yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we invoke.
Oh, teach us how to live the gospel way of life, chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity